shokrali aisho. Ngashan sari vaida horchamri. Mikngayim maram yaron tingting. Kameonaola mariphei. Migen ningaina maiwon. I wuklungwui hi rawon. Tarali aisho. Ngashan sari vaida horchamri. Wonthāda mareo singkhui kapā. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho iwui channel hili latluishitda Tangkhulwui phaolāk eina shokrada khalei, kala ningsanglāk eina ot sāzatda khalei makeup artist akhali, hithāda chānpei sāngarumsa, conversation sāngarumsa kaji hili, ana ringphālāk eina mayākhami vang kachangkhat ningshiya, aming chi ina mahānga, a khalattana hāngmiki kajina. Chieina nali kachangkhat ningshi ringphāya, iwui channel li hithāda rālaga khararchan sāngarumsa kaji hili nana mathān thup eina ningtonglāk eina atam khuishokmilaga rākhami vang. Iniwui audience wui vang nana akhashida introduce kasā milu cho. Rimeithuida amei Khorungamli ningshinai, thāda nawui channel li thāda hokhami vang ya. Iwui mingna Wonpei Kashimva Zimik, ina aruirui hi MAC li makeup artist sāda ot sāda lei, laga Delhi li pamda khalei sāna. Okay. Na hili makeup artist sāda zingkum kayākha sāhaira khala? I hi Delhi li pamda zingkum kathum va kārāda lei. Okay. Kha MAC li va thāda zingkum akha kathā mang sāphai. Oh, chānhāda lei. Da iniwui audience wui vang kala yaruinala khayangli ringphāmei khavai, na thāda nawui schooling yang, or shimkhurwui matanglila kateokha hāngmilu cho. I shanaongarā hi shini chi sāna. Shini mang? Shini chunghaina. Shanao phangā, mayarnao khani da yang, okay, hili ina lungthungli sāi. Iwui schooling hi iva, iwui zingkum tholai nyang kava thāda athum hi tamser fu china thāda ya. I hi iwui schooling hi, iwui masākapai leida i hi thāda mathāda va matamkhuiluimana, thāda makeup vak hi vāhai masāna. Okay, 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 okay. Da thāda nawui nganui kachāngwui struggle kasā kathā leikha chipa chili kha hāngmilu cho. I nganui kachāng, ina nganui nganui kachāng or aruiruila thāda ot sāda khalei hilila, thāda nana kateokha struggle sālaga nawui profession hili rākazangwui matangli kha share sāmilu. Nganui kachāngwui eina struggle va thāda sārāshung kahaina hi. Thāda ishāvā eina ishāvānala lairik katam apongli va thāda mathālāk eina tamkhui flow da va hānghai kha. Iwui azingla nganuimei tarākhala leihaoki thāda ina athumlila tamkhui ngasakngaihao. Okay. Chithāda thāda ina makeup vakla ningsanghao, chithāda thāda makeup vak hi zathai sāna. Laga ithum hi makeup tamkhuihai thili, ithumna yangkālāk kahai, ithumwui atungbingli yangkhuilaga, thāda makeup tamra da tamkhuilaga, ayarli ot shoksā hi. Okay. Struggle va tarā sā china thāda ya. Okay. Ithumwui expectation chi high sāna da, thāda shokhaolaga, thāda ithum expectation eina ot kasā tharan, ithum khalatta experience sā tharan, ngatei hāngsā hina thāda zingkum, Delhi li shoka zingkum khani kathā hi va thāda chot va chot china thāda. Zingkum khani kathā hi chot chot chi thāda ot sālaga phasānala maringphā chān tangleihao, kha freelancer sā, kha freelancer mang eina ithum hi hobok tharsāida, freelancer mang eina earn va masārarmana aruirui va. Iniwui hina chāmeiki jithai, nawui profession hili thuklāk eina mavāranglaga, nali nawui profession hili khavā hi inspiration kajiwui eina samphangla? I hi thāda, i hi makeup jiakha va iwui vak hi, thāda amik morchaili kasā mang maningla thāda face art kasālila i hi ningsangnai chān thāda social media einala tarākha yangkhui papam, thāda ili inspire sāmi tarā leipam ya. Kha ishi Tangkhulnao eina ili mathālāk eina thāda atam chida inspire sāmi ina yangkashon chi chi, i awui eina tamkhui papam e, thāda awui aming chiya Nimshim Jajo da ya. Nimshim Jajo ya. Thāda alina yangkashon kha awui ot chi thāda ina ningsangna china. Okay, okay, okay. Na katamla awui eina tamkhui jila? Katamla awui eina tamkhuina. Okay, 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 okay. Laga akhapana, na nganui kachāngwui eina makeup artist hili vāra da leisāka, maningakha i khangatei sāra da machuksākhala? Makeup artist va sāra da va ningli teola mazangsāmana. Kateola mazangsāmana. Thākha khi sāngaisākhala? I hi thāda sports thāva hi ningsangsā. Sports kathāli? Kha va phasāna masākapai vang ya. Okay. Laga thāda. Sports hi kha kachi kathāli? I hi thāda archery thāli kha ningsang. Archery? Thāda chikathāli kha ningsang ya. Kha na makeup artist hili khi zingkum atamwui eina ningsang phokhaokhala? I hi zingkum hi 18 kathāwui eina thāda. Zingkum 18. Ya? 18 eina thāda ningsang. Okay. Nali ningsang kaphok hi khi moments li, khi atamli, kali vātheikhuilaga nana, ya makeup artist sāhaora kaji hi rāhaokhala? Thāda i hi nganuilakha eina, thāda kengai phalung china ishili va. Kengai jiakha kaji kakya? Thāda ishili na keva kemeithui china kha. Okay. I hi ina makeup artist masāranglaga ot thāda apong ngatei ngateida tarākha shida va try sāhaiakha. Mung tālāk kaji ya. Okay. Kha va thāda makeup artist va rāda hai va thāda ishāva eina ishāvāna thāda chotlala thāda support sāmi. Okay. Chithāda chi atam changli thāda iwui vang va himrao da thāda tamkhuilaga hi professional va khi vang hai sā china. Okay. Thākha nana makeup artist yang hi khikha sāda khalei hi, nashāva nashāvā shimkhur chinaongarā katongnala nali katomda khaleida lei ya? Makeup artist kaji hi, ithum khanuithot chi atamli va thāda kachotla chote, ringphā ringphāye, shimkhur hi support kasāla tarākha lei ya. Kala shimkhur ithumwui thāda nganaimeithui kaji shimkhur kaikhana support makasāla leipapamei thāda ya. Okay, okay, okay. Thāda aruirui nawui profession hiwui eina earn sāda khalei hina, na khalatta sufficient sāshapda leila, na khalatta ngachangda leila? I va aruirui thāda last year eina in Delhi li pamye, makeup artist akha sālaga i khalatta earn sālaga thāda okthuida khaleine. Okay. Kala aruirui va thāda earn kasā chi i khalatta mang okthui maningla shimkhurlila thāda yangsang manda. Shimkhurlila khalei. Nana yangsangda khalei ya? As, chi phānada lei. Laga, ara, nana hili makeup artist akha sāda pamhaola ya? Chieina hili nawui client wui matanglila kha hāngmikhala, kachikathā client meimeira, kathā meimeikhala kaji chi? Client hi mayangnaona chungva chungmei, kha ishi North East la samphanga samphanga ya. Okay. Mayangnaobing hi, ithumna sāmi tharan athum kaikhava thāda ringphānaida thāda feedback mathālāk eina. Okay. Hāngrānlui kashi, thāda Instagram thāli mention back sāmi chi. Chikathāla tarā samphang ringphāi, kala thāda feedback sakshilāk eina samphangla leipapam. Okay. Kha thāda ishi North East naolila thāda hikathā ngaichaimane thāda ya. Okay. Thāda na hi Tangkhul Naga ngalānao akha sāhaomo. Chieina hikathā kazat hili nali hiwui mainland wui mibingna, o maningakha nawuili ot sāda khaleibingna discriminate kasā, yangkatā, thāda makashit kathā maleilākhala? Ai. Pemda lei ya. Jiakha va thāda, ina Delhi li kailaga ot sākaphok eina thāda hikathā hiva tarā lei, aruiruila thāda ithum otpamlila. Achon thangchangna thāda mayangnaokhana thāda mashitkida sā, thāda. Kha va aruiva thāda chikathā chi, mashingnaolila thāda ithumna laklak thāda. Laklak da? Thāda laklak thāda mail paina direct tui eina mahāngnaola thāda ithumwui atungbingli thāda ya. Mail paina thāda send sāhaiakha thāda athumna yangsangya. Okay. Makeup artist chi sālala thāda varieties kachungkha leihaida ya. Nana specially kachikathāli khikha sāmi jikhala? I hi, arui hi MAC la sālaga freelancer la sā china. Kha freelancer li sākhava ithum hi brand shoot thāina sāngarom. Okay. Marakhaliva ithumla haophok tharsāida brand khangateina thāda collaboration einala sāsei da ya. Payment eina maningla. Chikathālila sāpapamei or. Okay. Thāda, kathāda hāngrakhala, ithumwui terminology, term shichinda khalei hili, kaikhava phap makatā leira. Chieina ara brand shoot jiakha kachikathāli kahāngla hi, matailāk eina avāvabing khararnaobing yangda khalei vang. Tamei, arui ithum athum thāda makeup artist jiakha thāda avāvabing jiakha khararnaobing kainava thāda support masāngai tarā leiwo. Thāda ithumna lipstick, kajal teilaga zat hina da machuk chila athumna va. Okay. Kha ithumwui makeup artist wui ithumna sāda khalei hiva brand, thāda kashonshon brand, clothing brand, yes, thāda athumwui photo shoot kasā tharan model bing eina collaboration kasā, model bingli makeup sākhami, thāda hikathā ithumliva, laga thāda khikha festival khaleilala backstage thāli makeup sākhami model li ya. Hikathālila thāda. Chithākha nathum hi model va hili ngalā sakzāhaora jiakha decoration sākhami thāda athumli mathālāk eina decorate sālaga stage li shokngasak, photo shoot kathā khavā chili khikha sāda lei ya. Leikashiya avāvabing khararnaobing makeup artist jiakha yonda maphaninglāklu, athum hi lipstick kajal teikhami mang maningmana kha. Mi akhawui chili mathālāk eina athumna shaksākhami. Jihaora lei Tangkhul tuili ya. Shaksāmilaga, thāda promote sākhami. Jihaora lei ya. Da ithum Tangkhul ngaleili ramvak ya. Na hiwui business hi ungshora da machukda leiga, maungshomara da machukda leikhala? Iva hiva makeup artist masārangwui eina thāda ramli business akha shokngaida matam chukhaine. Khare wui na ya. Okay. Iva aruiruila thāda makeup li sālei, kha sāvailaga ikhalattawui own business la ramli ungshongngai, laga thāda ava avāwui ngakali sangmeidala thāda pamngai, thāda yangsopamlaga ya. Okay. Da nawui theikakhui kaphaningli ya makeup artist ya, hiwui profession or hiwui line hili, Ukhrulli or naramli, Imphal vāhaisālu. Kha ithumwui kaphung hili soshi chi zatra, zatlapai kaji chi machukda leila, survive sāshapra kaji machukla? Zatpailākra. Thāda aruihon ma aruiva thāda shanaobing kaji hi kateokhava thāda keo. Kala ithumna makeup artist chi kala thāda ithumna ungsho, thāda ithum institute na ungsholala. Kakela ithumla thāda kathāda sā, or ithum makeup artist hi kala khayek mangna maningla skin care, yes, kathāla, yes, yes, zangserra thāda ya. Athumwui vangla tamkhui kapai, katarākha leisāpamra. Okay. Thākha nala positive sālāk eina machukda khaleina, hili tamkhuihailaga pheisā hiwui hi kateokha pheikhui, kateokha sākhuihailaga na khalatta stable sāmei chieina ramvak ungsholākra da machukda khaleida lei ya. Ramvak va thāda business a ungsholākra da machuk. Okay, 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 okay. Then na, nawui ot khavā hi ngathor pung kayākhali zat, ngazin kayākhali ung, work timing hi kathā mameikhala? Iwui aruirui hi, thāda ithumla fresher eina vāsangsa retail li va ya. Chi sāhaida thāda journey va thāda ngathor shong pung 9 thāin zatlaga pung 9 thāli hanungli papamei thāda. Okay. Travelling va hina kasāngda zathaida ya. Travelling vana kasāng kaji ya. Okay. Khi haptali khi atam mameili chutti samphangla? I hi Monday eina Tuesday li samphangda lei aruirui va. Monday eina Tuesday ya. Ishi Tangkhul khanuithot jihaora lei ya. Thāda shokrada khalei khanuithot, nali nganuimei sālapai, rarmei sālapai, chiya mahāngra chura. Thāda anyone who is interested ya. Chibing china ya, ajon akatuiva, ila nawui profession hili zatngaiwo, ili kathāda sālu kaji khalei, ili advice khamilu kaji chi na kathāda mirakhala? Ai, kajiva ala nali rāngahānhaiakha sāngaida leiphalung kajina jila. Chieina nana, oi, tamlu jini ka, ai, chi maningakha matamphālu hi, kha khi sāphālu da hāngrakhala, kathārakhala kaji chi ina. Thāda kharāla rāpapamei ya, kaikhava tamhailagala rā, kaikhava matamrang kaji, thāda. Chieina thāda matamrang kajivali va, iva thāda hāngi thāda ya, tamkhuiphālu, certificate va khuilaga, experience leikhuilu or tamkhuilaga kharābing chila, thāda experience leisālu thāda ya. Chithāhaiakhava athum hi any thāda retail li rino, thāda Mac kathā rino, hakkhamei level lila thāda zangki thāla masak chithāla. Kha athumna tamkhuilaga direct eina thāda retail li zanghaora jiakhala chila kateokha sakpapamei thāda. Okay, okay, okay. Da hikathā hili, hiwui profession li kazat hi qualification darkar masākhala? Class kayākha tamkhuiphalungra, hiyākha eina thangda vāra, or chuimeida tamkhuiakha hili mangā vāmeipai kaji leikha, maningakha just thāda, 10 kathā, 10 plus 2 kathā tamkhuihailaga vāla khi mathāmana ji, kathākhala chiwui area li? Tamkhui, mathālāk eina tamkhuilaga khavāla phāya, chila. Kala thāda mathāda matamkhuirarli kaji, chibingwui chilila tākna khikha maleimana. Thāda ithumwui platform hiliva, ana ningsangda leiakhava, ana sāda khaleili ningsangda leiakhava, tamkhuihaibing thāda ala mangā ara tung thāda vāluipai chino, thāda ithum hilila tamkhuipai tarā leilui chila ya, ithumwui makeup wui hilila. Okay. Sākha akha panava ina thāda in short eina kateokha hānglu jiakha, qualified sālāk eina matamkhuirar sālala. Thāda kateonao tamkhuihaiakha, na khalatta kachichāwui survival wui vangva thāda ot hi rāsāpai chi problem maleimana jila ya. Kha ara hili kazat chitharan nathumwui clients rāda khaleibing hi, hina nathumwui certificate kapo kathā, or kali meisārakhala chi khangathing kathā chikathā maleikhala? Thāda ithumwui certificate pava otpam, ana thāda ot ali join vāsāra jiakha certificate pava thāda poi. Okay. Khava client kathābingnava poyo, thāda nana sāmikahai, nana nawui ot chi thāda send sālu, yangphākahai chibing ya. Okay. Chieina thāda first haophok atamli ithum hi pheisā eina maninglala collaboration chi hi ithumva maleilala, thāda pheisā mazanglala product thāda shoklala, thāda sāiwo friendly kha iva photo chi ningchāng, iwui vangva china khangatai, thāda haophok atamliva. Thāda photo hila kannanaiwo thāda ya. Chieina ithumna ot sākahai kachiwui hiva kahaiva phai. Okay. Chithāhaiakha nana, nawui client li makeup sāmikahai, thāda khikha sāmikahai photo kapkhuilaga athumna pokha chi chihokhavāda lei ya. Or chiwui athishurda athum chi khi rā jila ya. Thāda hithāsāna, chipa hi ningtharlāk eina hāngmilu, mi kachungkhala i khikha sāsālapai. Nana mi akhali makeup sākhami hili kathāda kayākha charge sākhala? Haira bai na thāda khi kasāda hāngmilu. Mashunglāk eina mahāngla kasā maleimana, chi yaruina phap tāmilu. Thāda ithumwui makeup wui hi charges ngateina, ngateiwo party makeup, thāda shakzao ngateilui. Shakzao eina hāngmihaolu. Thāda iva shakzao hi Christian bridal liva thāda maku thāna sāmi. Okay. Laga thāda Indian bridal kava 35. Okay, okay. Ya. Laga thāda party makeup, mayangnaobingliva party makeup hi thāda 5000 eina. Okay, party makeup li 5000, ya? Kava, okay, thāda ithum tang, thāda ithum theikumsuinao North East naona, jiakha thāda athumliva, thāda yang, thāda paimeidala sāmi thāda. Okay. Kayākha discount sāmikhala, Tangkhulnaona jiakha kayākha discount sā, shakazāwui jiakha. Tangkhulnao vang maningla North East naona jiakha thāda marakhaliva thing mati, marakhali thing thum shāphangā. Shakazāwuili ya? Shakazāwuili maningla thāda party, okay, makeup, okay, okay, occasion wui thā khalei. Shakazāwui hāngmilu kaja, mi kachungkha shakazā khi ji leida leilakha. Thāda shakazāwuila maku, maku eina sāmimana ya. Okay. Kha Tangkhulnaoli discount maleimala? Ai, khangatei North East haihaolu, Tangkhulnao. Mayangnao, mayangnaobing hiya. Mayangnao or khangateibingnava ili Christian bridal hi pukapam sāmana. Thāda, okay, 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 kayākha maleithukida thāda Christian wui, thāda ithum Christian bridal va hi Tangkhulnao sāpapam, chithāda ina thāda khareli sāmihaila maku thāda thāda sāmi. Okay, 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 okay. Ara question va hi nali ngahānngailui china, nana thāda genuine sālāk eina ningtharlāk eina hāngmilu kaji chi i thāda hāngngai. Na hi makeup artist na jihaida, nali ramnaobingna, shimkhurbingna, atheisābingna, ya, thāda i makeup artist ya kaji leikha maningakha, us makeup artist sāda lei, chāda lei jiakha kathākhala, athumwui concept nali feedback kharā, chi kha hāngmilu jo, chi kha share sāmilu jo. Makeup artist kaji ya, thāda katongkha ngaraichaiser chiva machimana, thāda kaikhanava phaptā, phap katāla leipa. Kha ramnaobing or shimkhur kaikhanava phap matāmada thāda makeup artist jiakhava i khalatta, thāda yaklāk eina kelaga kazat, kajiva kaina athumna thāda ithumli picture sāva. Khangserlaga. Chiva kaina thāda picture sāva chithāla yang kaikhanava. Okay. Khava ithumwui makeup artist chi hiva ithumna models bingli sākhami, brand bing eina athumwui models bingli sākhami. Thāda hikathā pa hina va. Okay, okay. Nawui theikakhuili makeup artist akha ngasāra jiakha qualities mi hi khi meimei darkar sākhala? Makeup artist akha, thāda artist jihaiva thāda passion va leiphungra, ot kachi va. Patience leiphungra, jiakha khangkathei hi leiphungra, khangkathei jida ya? Hiva, jiakhava artist kaji hiva atam zangphalung jina, thāda ot kasā katongkhali ya. Thāda ithum makeup hila details thāda tarākha zangpam. Thāda hikathā hili passion leiphungra. Okay, okay, okay. Nali at any point of time, kachikathā atamli thāda yang, mibingna na hi makeup artist na jihaida, ithumwui mina kaji ko, ithum Tangkhulnaobingna yang, or naramnaobing shimkhurbingna tonlāk eina kakhui maleikhala chikathā chance, chikathāwui circumstances marālākkhala? Aruiva thāda ila sāvā maman, aruiva professional line li kazat maman, athumla thāda phaptāmānhaira kha, haophok thathar atamliva thāda ithum kachichā shi shimkhur, khanganai shimkhur kaikha eina tangdala thāda chikathā chi vangvai thāda ya. Oh, thāda, hikathā otpam hi sāda kaji chi yang. Thāda maphaptāmikharar jina. Maphaptāmikharar, mavāpeimikharar, mamachutharar yang. Thāda ojā kasā. Oh, maningakha thāda government ot sālaga kapam china akachangna da mang khamachuk hikathā hili thāda mamachukmisā chi yang. Thāda shokrada khalei khanuithotbingli na makeup artist sāki kaji hi encourage sāra ka masāra khala, katomra ka makatomra khala na? Iva thāda makeup artist sāki da thāda, ithumli shokrada khaleibingna thāda ningsanglāk eina sāngaida lei khava iva thāda katomngailākra. Okay. Makeup artist hiva khalattawui thāda future la leipapam china yang, khalattawui. Laga akhapana, kali kathāda makeup artist wui hi tamngaiya jiakha khi institute li tamakha, kachikathā khikhali tamkha mathākhala chipa chi kha hāngmikhala? Aruiva, thāda okathuina kasang athishurda chirili. Thāda makeup institution hila tarākha leira. Chiwui vang eina, thāda kachichāwui ningkachāng leipapamma. Kha ishi, ithum, ishi Tangkhulnao vang hāngmilu jiakha thāda ishi Tangkhulnao ina tamkakhuipa chi achon Nimshimcha Cho yang. Okay. Awuiva thāda makeup mang maninglala thāda awuili lang ngatei hāngkahai akha leiwo, thāda artistry kazang yang. Awui creativity, thāda awuili tamkhuipaiva tarākha lei, thāda mayangnaobingwui eina compare masākapai. Okay. Chieina thāda nana chili thāda tamngasakngai jila, chiwui eina tamkhuingasakngai thāda. Chi, tamra jiakha chieina tamkhuingasakngai jila ya. Akhapana, na makeup artist hi tamkhuikahaiwui thili, Delhi li kasāmang maningla khangatei state li vākahai, shokkahai maleikhala? Thāda Delhi li mathāmeithuida va sāya, kha va thāda Delhi li mashokranglaga, thāda mathāda matamkhuiranglaga makeup artist wui vak eina chi makeup artist wui line va line ne. Chiwui vak eina thāda imang eina thāda Chennai vakla kha zathaira, laga Bangalore vakla thāda kha zathaira. Oh, Chennai, Bangalore li kha zatkahaida lei yang. Okay. Laga na hikathāwuili certificate samphangkahai, award samphangkahai, chikathā maleilākla? Thāda last year hi arui ishi Shoppers Stop wui eina thāda best grooming wui thāda award akha samphanga. Okay, okay, okay. Certificate chi leida lei ya? Ili ashama milo. Semsamrasa. Okay, okay. Laga athang chi na ramnao china, ara Tangkhulnao as a whole. Yang, Tangkhulnao ithum Delhi li pamda khalei ranu, ayarli khangateili khaleibing ranu. Makeup artist kajiwui eina, na chi sāda lei chieina athumwui ningli kaphaning concept kathā hi nawuili rākazang maleilākla thāda. As, hi masāsāsi phāra, oh, hithākha phāi kaji chi nali katom kahai, makakatom chikathā maleilākla Tangkhulnao as a whole kaji ko. Athangwui chi family kajina ya. Thāda Tangkhulnaolila katom tarākhana thāda katom mila leipapammi. Thāda, okay, kaikhana thāda khangachāna thāda ishi Tangkhulli. Okay, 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 okay. Ara na Tangkhulnaowui thāda yangngaimeithui kaji, kahaomeithui kaji akha hāngmilu jo. Tangkhulnaoli thāda ili hānglu jiakha va thāda Tangkhulnaoli yangngaimeithui kaji or mathāmeithui kaji jorli. Chiva ishi Tangkhulnao hi ningva haklāk ko. Okay, okay, okay. Shanao yarnao matheila ningva haka ya. Thāda mili ngachon kathei, ngachon khangai. Mili ngalon shai ngarok kathei, thāda ya. Okay. Imang shai thei, thāda ning haklāka ishi Tangkhulnao. Okay, okay. Oh, akha va na thākha Tangkhulnaowui thāda mayangngaina kaji, mapenna kaji. Thāda hiwui area li nana improve sāngasakkhangai chikathā leiakha akha hāngmilu jo. Thāda amikli yanglaga mapenna ji, Tangkhul pa shi ye chang kaji chi akha khalei ji ya. Chikathā maleila? Thāda ili hānglu jiakha va, ishi Tangkhulnaoli, thāda mi akha china ningsanglāk eina sālaga mangā vāngaida khalei chili, thāda khunta ngai, thāda support masāmi kathei. Support masāmi kathei ya? Thāda sākhala sāya da thāda hāng, masākhala thāda masāmana dala hāng, thāda athumli ningyāngkhaung makhalei ji. Okay, okay. Nana yangda khalei yaron pa hi. Maningakha yaronbingli kachikathā quality li khimeili yangkhala na? I hi, i zingkum nganilala thāda ina yaronnaoli khayang, iva thāda ili rarkhamei. Laga thāda ana rarkhamei athishurda ithumli thāda khanim eina khamathā chānhan eina thāda ithumlila tamchithei kashap. Atam chida ithumna nganuimeida yon sālala mashungmei kathei. Chikathāli. Okay. Thākha nana chakda khalei pa, nana kali kathāda leishi leisākha leishi khalei pa hi nali rarmeida leira ko yang? Mei. Mei chithākha. Aruihon Tangkhul khanuithotbingna hakmeithuida darkar sāda khalei hi, hakmeithuida thāda darkar kasā ningkachāng or vātda khalei hi khi marao khala nana nawui theikhuili va? Ishi Tangkhul katong. Oh, ishi Tangkhulnao katongwui eina kahāng hi va. Thāda i hi thāda katong hili zini, ama zini leikha, ishi Tangkhulnaoli akha thāda yang hāngngai va, ithum hi lairik katam himangna maningna. Tamkhuihailaga awui dreams, awui goals hila maleikhala, thāda ishi Tangkhulnaoli tarākha leipapamei, tamkhuilaga amingwui vang, certificate wui vang tamkhuihai thā. Laga thāda ot maphākhui thei. Khalattawui dreams, khalattawui goals hi maphākhui thei. Thāda tamkhuilaga avā avāwui makāli pamlei kahai. Thāda hikathā hila tarākha ina theiwo ishi Tangkhulnao. Okay. Ishi Tangkhulnaoli nana chi tarākha thei chi yang. Okay, okay. Laga nali Tangkhul khanuithot or Tangkhul as a whole khanuithot mang maningla in general yang, thāda hāngchiphun khangai, or nana hāngkhangai leila? Iwui vang eina hāngchiphunlu jiakha va. Thāda arui chi hāngli pamrei va. Katam kasā hina, okay, nali mathongsa, thāda china maokthuipaimana. Okay. Katam kasā mang maningla kha, thāda kachichāna sāda khalei chi. Kachichāwui ringkhavai, tamkhuihai thilila, chieina matangngaila, tamkhuihai thilila, kachichāwui ringkhavai, kachichāwui goal stream chiva thāda follow sāphalungrei. Okay, tamkhuilaga pamkahai hina, china maokthuipaimana. Laga akha pana nawui hobbies hi khi mamei khala? Iwui hobbies hi thāda laa kasāla ningsanglāk eina masātheilala. Laga laa masāshokmada la? Masāshokne. Okay. Laga sports sāli ningsange. Okay. Thāda iva otwui eina, otwui vak eina traveling zatla thāda ningsangnai. Okay, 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 okay. Nali aruihon atam hili, yang, na Delhili business mi akhana shongasakra jishi jiya, khuira ka makhuira khala? Chikhava, ana khi mong eina shongasakngai. Ai, na, thāda nali sponsor sālaga shomira, khikha sāra jishi jiya, Delhili mashora khala jine. Nawui makeup artist wui hi. Ina thāda iwui theikakhuina hāngla jiakhava ina thāda mi khani thāda business sākhangarum hi. Naoda thāda kaikhangarok khiva thāda leishon chi thaiwo. Okay. Chieina thāda ili sāda sālu jiakhava iva ikhalatta atam zanglala zang laga earn sākhuilu ikhalattawui own thāda ina business thāda shongaiwo. Na khalattamang sākhuilākra jila mararda lei kho nali yang. Chi mathei chi. Oh, chi phāda lei chi. Chieina na thāda company li arui ot sāda khalei hi, karan kachi kasā vāra da machukda lei khala? I hi thāda kasāva kasā free ka, hiran kasā free chi. Hiran kasā free, kha nava, na khalattawui business hi sāngailāk eina pamda khaleida lei ya? Ma. Okay. Ara nali ngahānkhangai akha pana, nawui client wui matangli nana kha hāngmilu jo. Kachikathā client meimei samphangla, khamathā samphangka, joker samphangka, serious kasā samphangka, pheisā singlāk kahai samphangka, masing puput chila samphanglaga, ya, teotameilu da bargain kasāla samphang, kachikathā mei samphangla chi kha hāngmilu jo. Thāda arui nana hāngda kahai katonga hi samphangser bo. Ina hāngda kahai katonga samphangser chi. Thāda ya, kaikhava thāda mathā, makeup hi mathālāk eina ningchānglaga, payment lam sāngaila lei papam. Kaikhava thāda mathālāk eina ningchānglaga payment masāngai chi. Thāda chikathāla lei papamei. Laga kaikhava thāda neonao sāhaida thāda ithumli marakhali ningkashimān khami langvai thāda ya. Okay. Neonaolu da. Kaikhava thāda mayangnaoli kashokna hikathā hiva. Thāda athum makeup sāra da rāhaiakhava athumla expectation chi high sālāk eina rāhaiva athumla. Okay. Thāda athumna ithumli WhatsApp li photo send sāhi. Katrina Longwui. Thāda athum Bollywood wui eina thāda photo send sālaga makeup pa hi ningchānga da hāng. Kha ithumna sāmiakha, ithum mikumo hi makeup pa nang raichailala ithumwui face structure khangatei athishurda looks khangateiser phalunghao. Kha chi athumli maningyāngnathu, thāda athum ningliva Katrina ja, Katrina horzak eina shokra dala thāda Katrina wui photo chi horākha athumla makeup sākha Katrina exact shokra kaji ya. Thāda athum expectation chi lei jidala. Nawui work experience ya, hiwui matanglila kha share sāmilu jo. Nana hi tamkhuihailaga, nawui expectation chi kathāda zatsā? Nana hiwui business hili, hiwui ot hili kathāda vāzangra da, nawui ning chi kayākha chuisā, kayākha teosā? Chiwui matanglila kha hāngmilu jo. Thāda ithum hi firstly makeup artist matamranglaga, thāda ishila shimkhurvana, shimkhurnala kachotao, thāda ithum ningnala, thāda earn sāngaimang khamachuk machuk china ya. Kha thāda achon rākahai khabingna, ayarli pamsābingna unglaga, na makeup tamkhuihao, certificate leihao, jiakha na ayarli ngalāngda company li join sālaga 60, 70 eina haophokki kaji masaklākmana. 60, 70,000 eina haophokki kaji masaklākmana. Masakmana da hāngngaida thāda ithum expectation chi high sāna da pat tamkhuilaga shokhaiakha earn sāhaora kaji ning eina thāda Delhi li shokpapamei ya. Laga ina Delhi li shokhailaga first interview kavāli thāda ashina nawui expectation chi chiwui ishi pay masārarmara chieina thāda 35 eina sāmiki da hāng chieina. 35,000 eina sāmiki. Chila first, nawui first ot kasāda lei hi ya. Chila ina matheisā tu ithum expectation chi high sāna sāhaida ipāna khalathaina chila. Nana khalatngaina 30,000, 35,000 kha i masāmara da ya. Chiwui einava thāda theimamāna, chiwui einava next li 35 la thāda masamphangrarlui. Masamphangrarlui chi. Kayākha eina sāhao? Thāda 20, 25 einala thāda haophokhaowa. Okay, 20, 25 eina ya. Atam chili. Okay, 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 okay. Okay. Laga akhapana, na hi athangla hānghaira de. Na hi archery kathā ningchānglāka da hāngda lei ya, nganui kachāng nawui makeup artist hi mavāranglakha ya. Nana chili ningkachāng chi kathā kala nana chi ningchāng chieina kathāda maisā kala chiwui experience la leikha kha hāngmilu jo. Thāda ithum hi Ukhrulli rarkha, Ukhrulli nganuilakha eina pam hi. Khongnaibing eina khangateo thāi sāna. Kha, thāda marble thāla ningsangna. Marble ya? Thāda kakap chi haiva thāda katonga ningsangna thāda. Kakap chi kha katonga ningsangna. Thāda marakhaliva, mayarnao eina tangdala, ithumna yuida chaplaga marble ungkhuila hanrala challenge rāsāli. Thāda chikathā kakapwui chatlaga thāda nganuilaga ithum hi thāda shailong thāla singteina sāiwa. Okay. Na shailong singteida va? Thāda pāng chi, thāda kapngai chi yang. Thāda squash thā matheisālala, ishāyi long squash thā matheisālala kapkhai. Thāda chikathā chi ningsangla, thāda chiwuina thāda archery la thāda. Okay, okay. Vānao makapkhuilākmala? Vānao va makapkhuilāk. Makaplāk jin yang? Makaplāk. Chances masamphang jin dila. Okay, okay, okay. Leishiya Tangkhulnaobing, iniwui conversation hili nathumna ningtonglāk eina yangkhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Iniwui converse sāda khalei, khararchan sāda khalei hi mayāngaida leiakha thumbs up, like nao hi khanammilu kaji hāngngaiya, share kha sāmilu. Kala aja Wonpeina ot sāda khalei hilila katommilāklu kaji chi thāda hāngngaiya. A hi Delhi li mathālāk eina arui MAC li ot sāda khaleina. Kala hiwui apong hili theikhui khangai, tamkhangai khikha leiakha, ali khangahānmilu kaji chi thāda hāngngaiya. Kali kathāda ana Insta kathā khangatei khangatei singsākha ina description li sangmikhavai chi sāga, laga contact leingaroklaga ithum akha eina akha thāda katomngaroksa kaji chi hāngngaiya. I mashai tangda makeup artist wui matangli khikhala matheisā jina, kha aja ali khararchan sālaga kachungkha theikhui kahaina, kachangkhat awui profession hila khayāshilāk eina, kala mathālāk eina sāda khalei ot akha sāda leiya. Chieina Miss Wonpei nalila kachungkha ningshihaira hithāda rākhami vang, naodala platform hapkhameili mathāmeida samphangsa kaji chi hāngngaiya. Nawui ot kasā katongali mangāvāmeiranu, kala mahaimeida nawui own business, yang nawui own thāda studio la sholaga ringphālāk eina okthuiranu kaji chi hāngngaiya. Ukhrulli hakmeithuili studio ungsholu kaji chi thāda hāngngaiya, ningshi ringphānaira. Ningshinaira nalila. Cho, thākha. Ningshinaira. Navāna. Manumeilu. Manumeilu de. Haknaila. Ningai khamathā chi chitheilu na khi. Ya, khi lui khala chi ya. Malaili.